Azul, azul. Atan ihi une bonne chose, akini i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, deg jardin n 17 octobre. Atan xedmen les bancs. Cedhan yimdanen ad d-afen akka des bancs, ad qqimen. Hatnad, hatnad, c'est des bancs, cebḥen, cebḥen. Ha. Acḥal ayagi niqal ulac les bancs dagi, llan niqal buzzal. Taggara wwin-ten neɣ ukren-ten, ur neẓri ara. Hatan tura llan les bancs. D acu kan, d acu kan, c'est des bancs en bois. Malheureusement, en bois, lmeɛna-s ur ttdumen ara. Lmeɛna-s ad ten-rẓen. Yir ifassen, ttɛeddayen-d yir ifassen daymen. Hatan ihi, llan les bancs dakini, rrif lǧameɛ, akka tettwalim dakini. Icbeḥ, au moins yella umkan, yella umkan anda yezmer yiwen ad yeqqim. Voilà. Qqaren-as la place, donc, du 17 octobre 61. Acḥal ayagi imdanen ttɣiman f umkan akini. Tura atan llan les bancs. Llan kra ɛla kulli ḥal, acḥal yella? Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa les bancs. Lbaraka fi lqlil, akken qqaren. Tanemmirt-nwen. Ar tufat. Ar tufat. Acu kan, le banc-agi ur nefhim ara amek i t-xedmen akkagi, il est un peu spécial. C'est vrai, muqlet kan la forme-ines, amek ara teqqimeḍ fell-as, amek ara tuqmeḍ. Mais ça reste un banc. Amer nebɣa ad t-nexdem s ssiman. Tanemmirt, ar tufat.